Pasanno buddha sasane, adhigacche padaṃ santaṃ, saṅkhayūpasamaṃ sukhaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadāti. Je bhantebo moitri chitto loi thebo, Buddho sasonot huji mone sroddha lone loi obosthan goribo. Te sanskar uposom guri gurai, sanskar uposom ole je suk lab gore, sei sukko te hamakkai lab guri paribo. Ei sotto bakko dinedi tomar begor joy mongol odo. Ecche ei 19 hebor danottom subo kothin chibor dan hoidene dhormo desona dibar akkendi mui Buddho dhormo songhore at jor guri bondona gojangor. Bondona gojangor amar begor dhormo bap, Theravada Buddho dhormor pattori Bangladeshor moddhe prokrito Theravada Buddho dhormobo dege diye, sige diye, nirban goto pujjo Bono Bhantereyo di at jor guri bondona gojangor. Ecche ei enanye punyo olat ajit diye amar bekkunore doye gojje korunaban pujoniyo bor bhante, Buddhosri bhante dagi. Ar se somare age pujoniyo Indrogupto bhante, Anando Mitro bhante dagi. Bhante dagir porichoy bekkune ami tumi hobor pei. Pujoniyo Bono bhanter sasonot bhante dagir tyagomoy jibon bahini gore para. Bhante dagi sumotto onuttor punyo het bhikkhu songhore mui at jor guri madalonge bondona gojangor. Pubo iye upasok, upasika lok, biseshoto ecche amar iyor moddhe uposthit age sroddhaban upasok Raja Babu dagi. Te aja elo ene Hadasurir moddhe Raja Babu dagi je paribak, hintu ekkana heye ekkan osusto thanai je no pare. Tobuo Munisobhon Babu je siyon moddhe tar hoda, dhormo hoda hok ba gyan tuli diye, hokkani dol dol hoda hoi jiye, sini hub monot pojje goi bekkuno. Te Raja Babur hodayo siyot upostapon gocche. Te jai hok, ei iyot jara jara ecche uposthit ago, bekkunor proti moitrimoy siddhigol baledi. Tomar amar begor ei monot Buddhor gyan, ei sari ajjo sottoan udoy odok, ei hobonagan gorongor. Te sinde ulunge dhormo desona to bibhinno jagar moddhe, mane sigon pokke bhantegunor moddhe ekko more bajei don. Te dhormo hoda to asole onek jagat ho jai. Emon dhormo hoda, je hoda amar laiyo mongoljonok, tomar laiyo mongoljonok. Je hodani sunile monan santo oi, pottan suk pa jai, siyan hotte dhormo hoda. Te enanye edo ayojon, edo hosto guri, enanye moha punyor ayojon. Ei je Raja Babu dagi je hodan holo, asole hub igin guribar hoda. Je hodani ei je ekkan mane sanskriti, kristi, jador ekkan sinno, balokkani dol dol hoda tuli anni. Ini amar sari ajjo sottor somare amar somajniti ei jinissun hamakkai proyojon. Te mui je hodagan ekkana mane arebar sangor, siyan hotte Buddhor ei je Dhamma hoye, ei Dhamma shobdogan loi amar Dirgho Nikayor Mahasatipatthana Sutror moddhe Dhammanupassana name ekkan chapter age, jer moddhe hotte dhormore onudorshon gorana, janana. Salen ei je Dhamma, Dhamma hoi ami, bibhinno jagat Bangladeshot dhormo hoi, Palindi Dhamma hoi. Te Buddho hotte Dhammare anupassana, Dhammanupassana. Passana mane sana, gyan di dini sana, upolobdhir storot jene je gur mari sana, onekta sana inne hoda hai, upolobdhi gorana. Ei Dhamma shobdor ortho ei khetre hi buja? Hoide prokriti bore sana, sottore sana. Salen Dhamma bolte bujibonge, jiyan jedokken, siyanore sedokken guri jode pode janana, bujana. Salen ei Dhamma bolte Islam dhormo, Christian dhormo, Hindu dhormo noi. Ei Dhamma shobdor ortho hotte jagotik, mane mohajagotik dhormo ba sotto. Iyan bek jagar moddhe thabode, bek poran bola jat ok, race ok, borno ok, bibhinno dej ok, bekkunor moddhe thammabo thebode. Hi sei dhormo? Hoide, te kalindi holidi, "Idha bhikkhave bhikkhu, idang dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Idang ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti." Kalindi holode, iyanor Changma hoda iyanor ortho olode, ekhetre bhikkhu, ikko bhikkhu bolte ekdagi phogir mone goron, bhikkhe ma honde bhikkhu hon. De, bhikkhu bolte ekdagi honde bhikkhu mane sabe gadot dole ba mane ikko pele dole bhikkhe ma honde, se orthe bhikkhu. Honde jai de, hobor no peye manje do nanan hoda hobak. Jai hok, te bhikkhu shobdor ortho hotte, bhayaṃ ikkhati iti tena vuccate bhikkhu. Je ei jonmo punorjonmo chokro bore torai di, te bhayaṃ ikkhati, bhoi pai de, dole ne dole mukto obar chesta gorette, tare hoide bhikkhu. Ibe hotte dol ekkan mane bekkha, bhikkhu shobdor ortho hi. Te arekkan ortho agede, bhikkha no sini sene bhikkhu. Sen hotte sadharon ortho. Diyen ortho, te ami ekkan monot ragibo, songsar chokrore dorai di, bar bar jonmo punorjonmo dole ne dole mukto obar chesta je gore, te ei bhikkhu. Te hoide, ei khetre bhikkhu, samanyo manuj, sani habor ujje odok ba sada habor ujje odok. Te more Robindro Babu Upasok-e hotte ecche, dibicche se oya hoide, ekdagi mohasrabok obar san, ar hi pronidhan, ami pronidhan hoi, prarthona noi, o pronidhan shobdobo, paṇidhānato paṭṭhāya, Rotno Sutro lage. Ami prarthona shobdobo loi oneke bhul bujabuji oi. Prarthona bolte hono shokti idu, hoda idu, gojeno idu, bor magonde. Kintu ekjon adorsho upasok ba upasika ba Buddho sijjo, te prarthona no gurinei te hi gore, pronidhan gorede, bijjo bopon gorede. Te nijor moddhe bopon gorede, hoide mui hoyto ei jibone srotapotti, sokridagami ba dukkottun mukti chesta gori. Te upasok olode, hoyto hone hi obar sai, mor ole sekkani noi, trishnattun mukto ole oyede. Te sei khetre jodi sinde goron, te ba ek levelor bhikkhu. Ei hodagan amar Satyanayan Goenkaji tar desonat bar bar hoi. Hoide jibe muktir chesta gore te bhikkhu. Sada habor ujje ok, sani habor ujje ok. Te sinde goron senu, hoide se hodan. Bhikkhu, bhikkhuni, upasok, upasika, seran porisod amar. Hono jone pelibar noi. Buddho hoide mor sijjo ek dak sani habor ujje, arek ek dak sijjo te sada habor ujje. Raja babu sada habor ujje age. Sada habor ujje de, seto bosondhari. Te tar mane iyo jara rong songe ujje ago tumi noi de noi, je oi, mane iyo ekkan udahoron sorup hoi de ai. Seto bosondhari bujai di, mor sijjo te sani habor ujje bhikkhu bhikkhuni, mo upasok upasika. Sero jonor, sero dol, sero porisod, ekoi uddesho, gontobbo ekoi, jatte bekkune ek nalot, bekkunor target ekkan, hi? Saṃsāra vaṭṭa dukkhato mocana. Ei songsar jonmo punorjonmo chokrottun mukto ona. Honna dangor, honna sigon. Iyo dangor sigon nei se. Tobuo ami jehetu Buddho dhormoan bhari sommanor sikkha, borojon manyotar sikkha, sei khetre jara sile dangor, tarare ami gourob gori. 227 sildhari odok, 10 sildhari odok, 8 sildhari odok, sei hisabe gourob gori. Te ei hodagan hono jone Moni Rohit Babur hada sore diye de desma ekkan ek ekkan monot uder. Bari mane ekkan dole oye hoda. Te hoyto bortomane emon manuj agon, mane bises gori amar somajot dega jai di, bor jonore nam dhori dagon. Hintu somajot bej dega jai. Te Moni Rohit Babu tareyo, taro sekken obhiggota age. Hoide te se hodagan amar iyot Rotno Bosok boi age. Bari sroddhaban hada sore bejje de. Ami hiyong thaga hoi tare. Teyo se hada suri hiyong sibodor por jene je, teyo bondoi se hodan hor. Oi je siyo oi, Moni Rohit Babur hoda noi. Ekdagi more nam dhori dagon. Sale mui buro oyong, karo bai nole 75 plus. Te to murubbi manuj, boyosko. Oi omuge ase, tar to dak nam age. Ami ene Rotno Kumar Bosok, tar ekkan bhele nage dak nage dagon. Te hoide more sine nage dagon de. Hoide, "Hene ina hando?" Hoide, "Gabujje buro lage, buro buro lage, bele oi lage." Ei yo, ajonon ek dak, jini hada suri turi hijjon bekkune hobor pa, tar to helle na age. Te ototo mui honga ami obo lagi ototo. Oi bek song pori do, tobe te bari sroddhaban upasok, te ei hoda hitte hona, ami hodokkani otte, hatte hatte bek guri di. Ami jar soman tare di no jani. Te ei Ponchosil dhari, te ei Ostosil dhari, ami divide no guri. Silor partokko no buji. Te joto murubbi, te ekko bab oye ba aju oye, somajor moddhe ekjon gonyo manyo boyosko porjaye jigi. Amar usit otte tara jar soman jare dena. Dangor sigon loi bej jodi fajili gore, taiyo somman hi no pebo. Sigon jodi dangor jonore jodi gourob guri no jane, taiyo meye meye hi no pebo. Sale ojon bujile bebohar gorana koroniyo. Iyan olode sarmormo. Muni Somon babu ekkan lecture elo, se lecture-o sarmormo. Te ikkunu ei je bhikkhu upasok upasika, ami jara agi, bostuto amar lokko uddesho ekoi, ekoi hodo jene je Buddho hotte, ei dhormore onudorshon gora poribo, sa poribo, upolobdhi gora poribo. Hi dhormo? Hoide idaṃ dukkhanti pajānāti, yathābhūtaṃ pajānāti. Hoide honna jane, bhikkhubo jane. Hoide he bhikkhugon, ei dukkho mukti kami jara ago, tara hoide idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Dugore duk hone hoi jode pode sotto rupe jani paro. Ekko proshno oi pare. Ar dugore duk mane hi? Ekko ama idu, mane ama idu, toma idu, duk hare hoi? Ami hone hare duk mone gori? Ekka bujon gori seyo, iskulo satro bore hobade duk bolte hi bujoj? Te hobade iskulot jana duk. Mattor je bej bej pora de te sini sigan duk. Hobade sini. Te jibe hoyto poribaror daitto loide, te hobade tenga hamana, mokkor mon palana, buro ma bap palana, bari duk. Ek ekjon duk ek ek dokke. Tarpor jibe hoyto hub orthonoitik prachurjota lage, thangye manuj. Te hobo ui judo hoda. Hobode mor tenga poisa hamana hono duk nei, mor dugotte mon no bhangor. Eto goronor hono jonor mon no bhangor, bekkune sol dette mon loi. Thangye manuj ekkan duk thai. Tara bondhu suk no pan. Bekkune tara loi oi duplicate face dega. Mujungedi gom hon, picchedi ta khoti guribar san, ba tattun mari hebar san. Te ei rokom guri ek ek jonor dukkor songkha ek ek dokke. Te Buddhoyo olode muiyo dukko bolte je bujongor, siyan olode jati bi dukkha. Hoi ki? Bar bar punorjonmo onagan dukko. So, ama dukko ek ek jonor ek ek dokke. Ekko Buddho te dukkor songkha dellidi, hoide jonmo onagan duk. Kintu ama somajot jonmo ole ami huji oi dino, ubo jiji jekke jonmo obo. Ami bekkune happy birthday palei di. No palo ne? Ekkan huji oi. Kintu jiji mui no hane. Te tara oi tara obo. Kintu ami bekkune anondito oi. Iyan to amar ekkan lok achar. Amar ekkan bijjej je amar somajor moddhe ba poribaror moddhe notun notun otiti ecche. Iyan ekkan poribaror shokti sompod. Kintu Buddho tar gobir gyane selode ei je jonmo onagan, iyan ekkan dukko. Iye hi orthe dukko, sen hakkon pore ebong se hodagan. Tale jati bi dukkha, jara bi dukkha. Ite jora bolte bujate buro ona, samsidi ona, sul pagana. De, ei je soriror 50 trillion kosh age, daktoror mote, ini je aste aste kormo okkhom oi jana, sidi oi jana, punorai te stamina songgroho gori no pare. Te tar je soriror moddhe je tar mane joubon shokti age, aste aste sidi oi jar, buro oi jar, block no on, aste aste bongo on mane, ibe hoide jironata. Jara jironata palitta cha, ini bhai Pali shobdo. Hoide samsidi or, sul pager, mane jora or, hoide ei jinisano dukko. Jati bi dukkha, jara bi dukkha. Hoide byadhi bi dukkha. Ei soriror moddhe nanan babotte byadhi age. Hono jone osswikar guribar nei. Je manje hobode mor hono rog nei, ta nije hoda hor. Hoide hiya, hoide pet puranagano rog. Tor hono rog no thele ontoto pet puranagano to age. Hoide oide si age. Sale din side ba di side te bad di por, sini hoide daru di potte. Ei hiyaganor moddhe hono na hono byadhi thai. Ei harone hoide byadhi dukko, maranam bi dukkham. Hoide moron, mone no hoiye guri eri jana, ei songsaran sarinei jana goi. Hodo sopno, samne bojor omuk guribo, ba omuk haman bagi age, 2 bojor pore bojor ma obong, ek dagi sobon, gom jebon, o, kintu se sobonan hoyto oboran thei jei pare. Hodo rokom ami porikolpona guri, bari obo, gari obo, bank balance obo, ba sundor ekkan songsar obo, ma baba loi omuk jat berebo, accha jai hok, hajar sopno. Ei sopnoani poripuron no guri amattun ja pore sari, ei bobo songsar. Hoide maranam bi dukkham. Ei je dukko, ei je dukkore abar dibak gochchi, kayika dukkham, chetasika dukkham. Hoide ekkan heiya duk, ekkan hoide manosik duk. Ai na soi mile so, jar heiya duk nei, monot ole duk ude. Te hoide ei je dukko, esara aro dukko age nai? Hoide aro subtle, aro sukko, sukko hissu dukko age. Hoide ahara gabiti dukkha. Sagori bagori guri tenga poisa hamana, baji thebole sare ekka gorana, siyan ek babotte duk. Orthotattor moddhe obosso pawa no jai, piyehi vippayogo, appiyehi sampayogo. Ei diyan dukkore orthotattot nei, tobuo mul gronthot age. Hoide ei di babotte dukkoyo, hoide hoj no piye manuj lak pele, hoj piye manuj jodi tore sari jai, break up ole, siniyo je dukko do. Te ikkunu ei dukkor songkha ami Buddhottun pei. Buddho hotte ei dukkore janibar chesta goro. Ei dukkore bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Ikkunu so ei Pali shobdogan hubi deep, hubi gobir. Hoide yathā bhūtaṃ pajānāti. Ete pajānāti shobdor ortho hi? Pajānāti mane prokrishto rupe jana. Jānāti shobdor ortho to jana de. Sañjānāti, vijānāti, pajānāti. Janana tinnan stor Pali indi. Sañjānāti bolte songga. Ukko sigon guro sinette ibe tenga. Siyot songga age ta. Kintu vijānāti, ami ba tumi jara aro porinoto boyosko, ami tengaganor bohubidho bebohar ujit. 500 tenga di hi hi pa jebo, hobor pei, siyot vijānāti, mane bishesh gyan. Kintu pajānāti age ekjon orthonitibidottun, ba ekjon bankerottun, je tengar materials, ibe di hi hi oi pare, ei tengar adi, moddho, bij hoi bekkani hobor pa. Sale gyanor moddhe bhag thai, ukko manje uju uju ekka ekka hobor pai, sañjānāti. Aro gobirot jane vijānāti. Ekkebare jode pode details gobir hobor pai, pajānāti. Ikko Buddho hotte, dukkhanti yathā bhūtaṃ pajānāti. Uju uju janile obo noi. Bhikkhubo hub gobir porjaye dukkho ijebe jane. Ekkana amol do Buddho amare hi hoye, tui jiyan desona suni bujor, seta sañjānāti. Mane ikko tumi jodi ei hodani suno de oi, bujo de oi, ete sañjānāti. Vijānāti hokke obo? Aro gobir bhabe janana obo, sok bondo gori jodi bar bar sinte goro. Imasmiṃ kāye bahuvidhā ābādhā, cakkhu rogo, sota rogo, ghāna rogo, jibhā rogo, kāya rogo, sisa rogo. Pali indi Changma hodai hole, ototto bhabine jodi sok bondo gori bhabo, oho, ei heyer moddhe nanan babotte duk age na nei? Age. Ar theng pire, dago pire, sok pire, mada pire, nanan babotte hangel pire, age na nei? Age. Mone holeyo tare susto rage no pajje, tara obar ole oi di, ei heyegan asole rogor ghor. Emon kintu ototto sinte gorle vijānāti oi. Ototto ei jonmo jora bedi moron, gyan di moron jodi sinte gorle vijānāti oi, pajānāti noi. Pajānāti mane hi? Aro prokrishto rupe murot purite parette. Hokke obo? Jekkene te pancha upādānakkhandhā dukkhā ijebe buji pari. Hikken guri bujibo? Rupa upādānakkhandhā, vedanā, saññā, saṅkhārā, viññāṇa. Pachchan, poncho skondhore upadana skondho hoi. Ei poncho upadana skondhore te jekke aro bhabonamoi chitte gobir bhabe jani paribo, buji paribo, sekke te sibere hi dukkhoganor purnango upolobdhi oi. Accha, upasok upasika lok, edokkon porjonto je hodagan holung, iyan olode dukkhore sinana. Ekka tomattun proshno ei pare, onekottun, ami dukkor hoda sunibar no sei, ami sugor hoda sunibar sei. Oneke Western country-r moddhe hoide Buddho dhormo hi dukkho bad, tara dukkor hoda hoi jade. Accha, ekku sinte goro, jodi amar osuk oye, pora hok, tumor hok, abang jiyan hoi jai ami, dola. Ekku jodi doctor je, se abang golaganor operation-or hoda hoi, abang golar hoda bekkha gore, siyan je amar gomotte. Hoide dukkho somporke je manje janne, dukkhottun je mukto oye, se dukkhogan jodi tar no thai, hi thebo? Suk thebo. Hoide jattun jonmo jora bedi moron, ei jinissani nei ar, sale hi thebo? Sukkan thebo de. Te ei karone Buddho sugor desona dibar age dukkhor desona diye. Buddho dhormogan ettoman porjayokromik, systematic dhormo, je te hoyede bego age duk, dukore sina poribo, somadhan noi, age duk age na nei tui jini sa. Eke ami tumi hi bhante sromon, hi upasok upasika, amar koroniyo te, amar ham gora poribo de, mor jibonot duk age na nei age jini sa. Henanne duk, heyer duk, henanne duk, monor duk. Ei diyan ami buji pari. Henanne so, hoide monor moddhe sok, hosto, pele pei arana, hojpile manjore bani rage no parana. Ei dukkun age na nei? Beda sede, obe do sani duk age. Monor joto lobh, desh, moho, rag, inje, porosikatorota, nanan babotte monor netibachok bejalani, jini ami no sei, sini eje na no eje, bar bar firi eje. Salen siniyo dukko. Salen sini hinguri pot jebo, sini olode pore. Age amar moddhe dukko age na nei, tare jodi jani pare, tahole dukkhanti yathā bhūtaṃ pajānāti. Ukku upasok upasika ba bhante sromonor amar koroniyotte mo jibonot duk age na nei age sibere chinnito gorana. Ekko tinotte ami tumi, hi bhante sromon oi, hi upasok upasika oi, amar koroniyotte dukore age chinnito gorana. Iyan olode Buddhor prothom shorto. Te ei ditiyoto hotte dukkhor haron nan hi? Hoide dukkho samudayo, hoide dukkho hi karone udoy oi? Ei hodagan hodo jene je, kheyal gojjo, dukkhan to utponno obar hono ekkan bishesh karon thei pare. Te Buddho holedi, hoide, "Cakkhuṃ loke piye rūpaṃ sāte rūpaṃ etthesa taṇhā uppajjamānā uppajjati." Ei Ei sobdogan Pali bakkogan dinei Buddho bujatte. Hoide sa, ei dukkan utponno obar ekkan karon age. Ami sokkodi je ekkan hono hissu degi, siyan jodi gom lage, rup ok, ekkan dol sobi ok, siyan proti jodi gom lagana ham gore, sale siyan moddhe trishna jage. Ei trishnagani bar bar dukkogan toiri gore. Tale trishnar karone jonmo punorjonmo or. Sale hanodi ekkan dol git sunnei, ba gom hoda sunnei, ba bojong ekkan hoda sunnei, ai gom lage, na birokti lage. Ei jinissan amare trishna utponno guri de. Te Buddho abar hotte sok, kan, nak, mane ei je soro indriyo age, ei je rup, sobdo, gondo, ros, sporso, ei je bajjik upokoron age, ei je ami ja suni, amar ja songga age, gom bojong dharona age, bek kisur moddhe duiyan onubhuti, ekkan hotte hi gom lagana, ekkan hotte birokti lagana. Ei diba oitto onubhutir karonei amar trishna bar bar jage. Iyani hotte mul karon. Songkhepe jodi hoi di oi, dukko ebong dukkor karon hotte trishna. Ar trishna utponno hotte bej durot noi. Amar ei soriror bidire guri trishna utponno oi. Sogodi delong gom lage, se trishnar karon obo. Hanodi sunilong gom lage ba birokti lage, se aro trishnar karon obo. Te ei jinis hotte sompurno bektigoto obhiggota bepar. Abar ei hodani ekkana alochona gotte baire jana no pore. Udahoron sorup, belle ghumottun udila, udi udai bele hi jecche oye, ekka mudo pallai gela bathroomot, sagor tagor muot dile je pani pani ar pani nei. Gom lage na, harap lage? Birokti lage na? Sale motte sigon ekkan birokti monor moddhe ragor sonchar guri pare. Hoyto ba ekkan hana heyo, hanaganor proti ekkan taste, sot lagbe. Sen ole abar hebar mone hor. Haido na abar hebar mone hor. Sen hon khetrot poribo, lobot poribo. Te ekko goda dinor moddhe hottoman enanye obhiggota oi. Hoyto ekkan sporso oye, jar haile mai hombol jabene ghum jor, benne hoite udibar mone hor, hombol oi dibar mone hor, sporso suk pai dibar. Sporsor maddhome ekkan bhalo laga. Ikkunu so, ei je bhalo laga ar birokti, ini amar, ami bekkune appreciate gori. Iyen ole Palite hoide nandi raga sahagata, tatra tatra abhinandini. Oi ami ura pogedi, gom pedi. Ah, omukkan helong, hele arekkan ide. Noi ni? Ei je sa helong yo, sa habiyon. Oda thik age, arekkan pan. Jirane sokti ode, hono mai te arekkan hei sa. Je je obbe jai. Te ei so, Buddho holedi enainne, so, sogodi sele, jilodi sottan pele, heyede sporso olo. Ei jinissun, priya rupang, sate rupang. Ami bar bar guri. Ebong tatra tatra abhinandini. Sei sei bishoye bar bar ami anondo bhog guri, upobhog guri, tare ahoban guri thogei. Ei jonni hotte trishna songkhepe. Ekhon proshno ase, iyen no thale jibon henanni obo? Ekkuno amar obhiggotar baire. Mane ami jenanni guri jibon japon guri, ei chintar urdhe. Ami ekkuno henanni guri jibon japon guri, ami guri te kamobhogir kamona suk loinei jibon japon guri. Ekkuno ei hodagun jekke ami onushilon guribong, amar obhiggota obode rupobachor bhumir moddhe jabon. Sekke kamobhumittun jebo hoide rupabachor bhumit. Se moddhe ei rokom trishnagun hominei kamobhumit trishna jene sekke rupobhumit trishna utponno obo judo. Ukkottun ukkore abar jodi suk hisebe sinde goro, kamobhumir sukottun rupobhumir sukkun aro bej gobir. Then suk, sini aro bej gobir suk, ucchotor suk, kintu se moddhe trishna jukto thai. Te salen ekjon bhikkhu, te jodi ei Buddhor sikkha sigibar sai, bujibar sai, salen tar dugore sina poribo, dugor haron hisebe tirochanire bujo poribo. Ebong tirocchani je jiyot sogot bajile sogot utponno oi, ebong siyon nirod obar oide hudu je sogoti nirod oi, hanodi nirod obo na. Udahoron sorup, tumi ekkan sogodi dol ekkan scenery sela, siyanot ekkan gom lagan utponno olo. Ibe hoide priye rupang, sate rupang, mane gom lakke monot pojje. Ibe utponno oide hudu sogor maddhome. Abar hoide ibe nirod obode hudu je sogor maddhome. Sogodi tara sene se jodi ami gomo noi, bojogo noi, rup matro jodi sinde guri, ibe sadharon ekkan sari dhatu hisebe jodi sinde guri, jibe Modhulayan Bhante dagi bhabona gotto, sebhabe jodi sinde guri, ibe rup matro, ibe gomo noi, bojogo noi, baso noi, paniyo noi, debayo noi, just sari dhatu somonnoy, physics-or sutro oi. Te jodi sebhabe sinde guri, tar proti akorshon nei, bikorshon nei. Sob Buddho dhormo otoba scientific. Te hoide bosture aro Anobik porjaye jeinei je observe guribar chesta goro. Ine bigyan bhittik hoda hokkani. Ami prottek upokoronore jodi anobik, parmanobik, anobik porjaye jodi tare bhangi pari, atomic bhabe jodi seri pari, sen alada ekkan sotto hisebe ama mujungot ola dibo. Ami ekke hiyeganore omuk hor, ami jodi tare aro alada alada guri jodi mulyayon guri pari, sekke amar concept change oi jabo. Buddho amare sekkene concept change guri dibo. Ami ibe mile, ibe morot, ibe dol, ibe dol nei, erokom ekkan concept-e ani. Ibe sommoti sotto, ibe harap noi si. Ei je raja babu hole ibe dol, sundor, asole ibe appreciate guribar jinis dol hor. Kintu jekke ami spiritually aro adhyatmik bhabe sinte guribo, sekke Buddho hotte concept-an change gor. Anobik bhabe sinte gor, onno bhabe so. Ibe chari mohabhuto dhatu hisebe so. Shorire prottekkan part, prottekkan shorire ei je prottek particles alada alada bhabe mulyayon goro, bhinno bhabe sinte goro, 42 prokar dhatu hisebe so, sale tar proti ki mone hobo? Attraction mone hobo, tanibar mone no hobo, biroktiyo no hobo. Ibere hoide yatha bhutang pajanati. Ekhon yatha bhutang pajanati mane ki sottore sotto hisebe janile hi oi, hobor mane rag komi jai, utteri komi jai. Ikku jodi ekkan hoda, hono jone jodi amare tomare goba deri oi, jini udibo de. Motamoti jebar mone hobo, porana mai bole dinde hi oi? Kintu jodi te Buddho niyome yatha bhutang pajanati oi, hi oi? Sekke kammassa karako natthi, natthi phala vipadayo. Mane kormor karako nai, pholor bhokta nai. Jiyan obar, jiyan or, sari mohabhuto dhatu hisebe jodi ami degi pari. E amar modi homote, mui debo punna homote amar. Buddho hoda tomare, hi degi pari homote, desona homote de, amar hobai hi, ottonto lamba lamba hoda hoi. Te Buddho dhormo desona hona proyojon, jini mui jebhabe bujongor, hoyto chesta gorongor, tomare share gorongor de. Iyanor nam hotte bole omuke hor, sini bujile hor, lab gocche, sikke noi. Ami bekkune sikkarthi, Buddho hoyede prottek jinisore tumi 42 prokar dhatu hisebe jodi dego, yatha bhutang pajanati hisebe jodi dego, ei je trishnar utpotti ar trishnar biloy, jiyan moi utpotti or siyot biloy obode. Sogodi jibe lub ecche, sogodi abar tare gyan diso, sibe nirujjati oi jebo. Ette ca taṇhā nirujjhamānā nirujjhati. Je jiyan utponno siyot te niruddho obo. Ta ikkunu ei je sundor ekkan Buddhor sikkha, tinnan stop holung, dukkho age, tare sino, dukkhor haron age, tare jano, dukkho je nirodh oi, tare bichchejjo, ebong sei nirodh goribar je uboy atto babotte, arjo ashtangik margo, ariya ashtangiko margo iti pajanati. Ashto prokar margore jode pode jana poribo. Emon bhabe jana poribo, amar benne phol obattun ret ghum jebar ag porjonto goda jibonore arjo ashtangik margo pode porichalona gora poribo. Ami je pot bene, je pot dhori, je nayon di, ei je, ei hiyongot dhumegi, thik todrup ashtoman margo age, nirban margo, nirban rejjo tumibar lagi. Te ei siyanore abar yatha bhutang pajanati. Ageyo jana poribo. Ei je hub sadharon bhabe hobo sele, drishti bishuddhi. Ami jiyan ora jiyan degi, mile morot, ama Bonobhante, pujjo Bonobhante bar bar hodo. Ibe mile, ibe morot, sara indi guri sele no obo. Mile morot sele gyan no oi. Te ei jinissan bortomane ami jodi chikitsa bigyanot degi sei, aro gobhir bhabe tara gobesona ekkan ude sei, physics-e hi oi, shoriror prottek store store tara kosh hisebe hodon, atomic, tarpor DNA system-e hodon. Accha, jara lepora sikko, ekka sinte goro, amar shorire hi poriman DNA age? O, hi poriman rokto konika, tarpor kosh age, no? Amar je shoriror jodokkani alada alada ongso age, bekkunore jodi gyan dinei di alada bhabe rini sei paro, bishal ekkan jogot. Adhyatmik loke, adhyatmik ekkan nijor bhidire ekkan jogot, sukte mane. Siyanore jodi ami onitto hisebe sei pari di oi, ar trishna udana, rag udana, birokti udana no oi. Satipatthana hotte, Satipatthana hotte holidi, ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassi viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassi viharati. Hoide nijor bidire sao, ei sottogan, manjor moddheyo sao, ei sottogan. Salen ami jodi Buddhor ei sikkagan, bhante une jodi, upasok upasika une jodi, ebong pithibit bekkune jodi ei sottogan, sari ekko sottogan jodi aro buji pari, achoron guri pari, hi obo? Oporore dosh dena no obo, sotto onushilone monan aro dhormo no obo. Tobe ekkan hoda age, Buddho hoyede mor dhamma onushilon guribole binoyor proyojon. Ei hodagan hoyto ba tumi Tripitokot pore peba, imasmiṃ dhamma vinaye. Ei dhormo onushilon guribole binoy onushilon gora poribo. Binoy sara dhormo protistha no pebo, binoy achoron sara ei dhormo hridoye jagroto no obo. Se harone ama upasok raja babu ei hodagan tar hodar moddhe tuli aini je Buddho bongso porompora jibe oi, je je binoy, se binoy margo onushilon gora poriboi. se binoyor porompora hisebe ama bhikkhu songho jen porisuddho bhabe Theravada adorsor moddhe tigi jei pare, iyeni amar ekkan somibondho ba mane request ba onurodh bekkunor proti, jen ami sottogan bujinei je mane je bakko dojje, iyan jen ekdom bujei di pari para. Pujjo Bonobhante je adorsogan je jebhabe mane bugot lalon gojje, ami je iyanore mane honodin puri no pelei, ami je iyanore madat lagenei, ei je Tripitok onushilon, ei je iyunor protipalon gorana, je jikken guri pari, ami jen sottogan rage pari, toma proti se ahbanan rolo. Te asole oi nanan jagat nanan rokom, onek manje onek hoda hon. Te toma idu ekkan hujuli thagode, sotto mithya jachai guribar bichar khomota bekkunor age, tomar bej. Te tumi ei Tripitok grontho onushilon guriba, jachai guriba, bhikkhu songho agon, praggo bibhinno upasok upasika agon, jara dhormo guri pottom janodon, tara loi alochona guriba, dhormo hi, sotto hi, binoy hi, obinoy hi, ini janai jachai guribar odhikar tomar agede. Karon tumi Buddho upasok upasika de, iyunor odhikar tomaro jemon age, amaro age. Te sei karone sotto janibar, sotto bujibar tomar bekkunor hi age, odhikar age, janiba, siniba, aro bej somriddho oba. Karon totthoi shokti, sothik totto pele tumi ami bege mili dhormo achoron gotteyo jemon uju icche obo, jut obo, ebong dugor nallo sininei nirban rajyot jateyo uccho obo. Bekkunor proti ei punyo ahbanan ragenei 19 Febor kothin chibor dan sarthok hok, sundor hok, abar onuttor punyokhetro bhante songhore at jor guri bondona janei, mor hodat hono thaborok hei thele khoma prarthona guri, tubo iye upasok upasika bekkunore moitrimoy siddhi bol baledi janei mo hodani odi thum guri dilo.